Nagpapadagos ngunyan ang license to own and possess firearms and registration karaban sa syudad ni Naga, partikularmente sa Naga College Foundation. Sinagin na pagkikipag-olay kan One Media TV48 Naga kay Police Major Rodolfo Borromeo, ang Chief kan Firearms and Explosive Division Region 5. Sinasabing madurar ang nasambitan ng aktibidad ninduwang aldaw. Sa presente, maabot naman subot sa 86 ang nakapag-aprobitsar ka na sambitan ng programa. Ngunya na nasa tao kan pandemya, dakulang tabang man subot sa mga gun holder na paso ang lisensya tanganing day na magpasiring pa sa syudad ni Legazpi. Ini po sa tuyang LTOP Caravan hanggang sa aga po niyong February 9. Kaya po si mga gun holder na expired ang sa indang LTOP sa firearms registration, magdigdi na po kasi i-grab na po yung oportunidad nila. May mga nakakaabot man subot digdi nagikan sa ibang lugar. Pangapudan na sa nagkini sa mga gun holder na magbisita sa Naga College Foundation tanganing makapag-aprobitsar ka na sambitan ng programa. Ang sa tuyang mga gun holder sa mga gun enthusiast, talagang tigrab ninda ang oportunidad na iniyo dahil si mga kataraid na banwaan kan sa tuyang kang Naga, nagdirigdi na po sinda, nagpartisipar para dahil na sinda maabala pa para magduman sa Legazpi City. Actually sir, may dayo kitang nagdigdi tagkawayan, Quezon para mag-avail kanini pong activity na iniyo. Yan ang barata gikan sa One Media TV48 Naga, Jerome Risa para sa News Force Bicol.